Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine diyor ki, ben şimdi cehennemi görüyorum, daha bu dünyadayken ben görüyorum bir kadın cehenneme sokuldu. Cehenneme gitti. Peki bunun sebebi nedir? Bu kadın kendi evinde bir kediyi hapsetmiş. Yani kediyi işte kendi evinde hapsetmiş. Kediye yiyecek vermemiş. Yeryüzünün haşeratından da yemeye salmamıştı. O kediyi hapsetmiş. Bırakmamış ki kedi gidip rızkını arasın çöplüklerde vesaire. Kediye de yemek su vermediği için o kedi ölmüş. Yani açlıktan, susuzluktan o kedi ölmüş. Değerli müminler, o kedi yüzünden Cenab-ı Allah o kadını cehenneme gönderdi. Bak, yani bir insan bir hayvana eziyet ederek açlıktan, susuzluktan onu öldürürse, onun ölmesine sebebiyet verirse Cenab-ı Allah o insanı cehenneme gönderebiliyor. Rivayetlere göre Allah-u Teala işte o kedinin cehennemde tırnaklarını uzatıyor. O tırnaklar kurşundandır, kurşun demirdendir. Cehennemde o kadın yanarken bir yandan da o kedi o kadını kurşun tırnaklarıyla o kadını tırmalıyor, onu tırnaklanıyor. Değerli müminler,